Meu bula sia. Na yacaqu o Maciu Salauca. Au na noqu oro Sevaci ena tikina o Vaturova, na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Noqu oro ni vasu o Nairabale, na oro vakaturaga o Nairabale, na tikina o Vaturova, Cakaudrove, vuraga na ena yasana. Au talanoataka ena vakalailai na noqu bula. Au tubu cake mai na dua na vuvale vakaitalatala. Noqu tubutubu turaga oya ma veikaravi vakaitalatala ni lotu Wesele. Matai ni nona lesilesi i Wanisevu, na tikotiko ni lotu mai Wanisevu, Nabouwalu, Bua. Tekivu mai na noqu vuli au kalasi dua mai Vuya District. Kalasi dua, mani kalasi rua i Namau. Cava na nona veikaravi vakatalatala e rai, mani lesi sara i Mali, ena yasana vakaturaga o Macuata. Lai kalasi tolu mai Arai. Oti na nona veikaravi Arai na loma ni dua ga na yabaki. Mani dewa vura i Suva, na vuku ga ni tomani vura nona sasaga vakavuli, vakacakacaka. Sa mani e tautu mai Viti Levu na veitacini. Wili no yau. E tou lewe walu taucoko na veitacini, o yau na ena atolu. Vei e tou na matua, au tiko na ena atolu. Rua na tagane matua vei au, dua na yalewa taravi au, dua vura tagane, meu ila na yacana o Lemeki Tunidau, sa rogo vura tiko ga, sa dau raici vura tiko ga na yaloyalo yavala ena katakata vure. Lemeki Tunidau. Rua vura na yalewa sa ke o Simeone Rokosivi. E akiti taudua, e. O i vura ga sa tuberi cake vura tiko ga mai ena buturara ni veivakamarautaki ena lagasere. Sa gole na tubutubu turaga i Suva. Sa mai tomani sara tiko na vuli, au vuli mai Vunuavou. Sia au ila au kalasi va beka mai Vunuavou. Mani u toki cake mai Sakani vei noqu tata levu, e Sira Livicala. Au mai vuli ena Tadra District, mai na oro vakaturaga o Sakani. Mai na kalasi lima ena kalasi ono. Oti na noqu kalasi ono au sa dewa sara i Uluibau, ie ni Labasa vei rau. Na yavusa vakaturaga ko Ibau, na orivuli o Uluibau District. Kalasi vitu veimama ga e rai, veimama ni yabaki au kalasi vitu i Uluibau. Sa mani nanuma na noqu tubutubu turaga meu sa yadi sara mai na neitou orivuli ga ni tikina e rua o Vaturova Koroalau, e Junior Secondary School. Au mo matua vei au na tagane ma head boy tiko na gauna rai. Sa mani tavoli meu la atu, meu lai vuli vata o e rai. Au sa kai kalasi vitu. Lako mai au sa mai curu sara ina junior, ina secondary, mo mai form one, e. Mai vakacavara, maka ni vakacavara vakasisi sara na noqu yabaki ni vuli. Mai cava sara toka ga e rai na vuli, na kalasi vitu. Au alo cava levu na vanua sa mai yacova ni ua, levu dua na veivutuni levu, se dua na regret levu ni noqu bula ni ua. Na noqu maka ni vakaoti na noqu vuli. Na vuku ga ni noqu digidigi cala. Na vuku ga ni noqu vakatulewa malumalumu beka ga. Se na vuku beka ga ni dredre la curumi ena gauna au a tuberi cake tiko mai ina. A mai yaco ina me cava oso na noqu vuli. Vei au na kiti, meu tubu cake tiko mai ni ua na vuli. Meu ni muria na sa levu o rai. Meu ni veimurimuri vakalevu, meu nanuma. Na vuli, na asia ina bula, e? Na levu ni nomu vuli, na levu ni a o io na ila. Au sa cava era na vuli, sa mai tuva na oro, vakaleleataki sara na talanoa, mai tuva na oro. Oti rua na yabaki noqu tuva na oro. Sa tekivu me sa kai taleitaki na loma. Au maka ni a tamata dau lagasere. Au tubu cake mai, au maka ni dau taleitaki na lagasere. Maka sara ga ni dua na vakanananu kisi ni lagasere a tu vei au. Ia au a dau droini. A dau tiko vei au na vakanananu ni droini, au dau droini mai orivuli. Au a nanuma ni au e ga rai na noqu taledi. Au sa mai oti e rua na yabaki noqu tuva na oro. 2003, 2004, 2004 me rai me yacova na 2005. Ina 2006 sa tekivu meu sa, na lomaqu sa taleitaki na meu lagasere. Au sa tekivu lagalagasere wavoki mai na vanua ni veiunu e kona, mai na oro, soso e kona ga dau ca mai na oro sa tekivu lagasere ina. Gauna vata voro ga rai a hit tu ina e so na veimatasere. Na Delaisea, Steven Lakolako. Meu ila na sere na Sa Moce, i Vola Siga, Vaka na Kalokalo. Vei dratou vura ga noqu turaga tau mai Lomaiviti, na voqa ni dela dokidoki. Na Iesu na Turaga dau amica, yadra na noqu turaga tau mai Nasau e Oro. Kai salavata varatou vata na kakani sere, vakabulia tu na tamadratou se na nodratou momo, se nodratou tatakisi bea o Kiti Vunisasare. So na turaga sa dau tuva vosa dina vakamatau. Saluteni meu na noqu turaga tau, na sa na rai. I rai e so na veimatasere, e so na group edra inspired tani au meu lagasere. Toso na lagasere, 2008 sa release tani na matai ni noqu album ni Wai Katakata. Toso na gagadre ni lagasere, sa toso cai tiko na gagadre ni lagasere. Au atona e 10 na album, na full album, e 12 na sere, 10 na sere. Ena a 11 ni album na Lama ni Bai, dua noqu gospel, e. Dua na taledi sia, na taledi vakadau lagasere, e. Au vakamarautaka na loma ni tamata, so beka edra sotava tu na drai ni bula dredre, na vosa tani beka vakarava ni vatu, vasevaci. E so beka stress tu, e. Ni dua na tamata e rogoca na sere, o yau mada ga. Niu rogoca e dua na vakatagi se dua na sere me rogosia. E dau adia tani sara ga na noqu oca, e adia tani na noqu nui kawakawa, taina tu na bula. Se na icolacola ni bula ni veisiga, e. Dua na a kaukaua oti na sere. Na sere, na noqu vakabauta o yau, sere rawa ni vakavuna, era ni adia mai na yalovata, era ni adia mai na veisei vuro ga na sere. A kaukaua oti na sere, na vosa, baleta na vosa e vakayagataki tiko vei na sere, era ni voroa e dua na bula, e rawa vuro ga ni tara ca e dua na bula. Noqu vakasala ga vei meu na taciqu lewe i Viti, Kiti Tau, meu tubu cake mai ni ua, meu ila ni sa tiko na meu taledi. Au ni vakamocera, au ni vakawalena. Ni dua na noqu vakasala levu, noqu advice e duadua. E so ila ni tiko nomu taledi, tovolea mo vuli rawa. Toso tiko ga, practice tiko ga vakekisi na nomu lagasere se na taledi cava mo cava. Lagasere se o dau wake bea, se mataqali taledi cava ga. Sa rui a bibi na vuli. Mo tamata vuli. Mo kai ena dela ni nomu vuli, mo kai adava inaina na nomu taledi ena. O na kai raica na vanua ya o na adava. So na gauna na noda vakanananu vuro ga dau rawa ni vakadruai ida. Io, na noda vakanananu vuro ga e rawa ni vakaukauatani eda. Vakasala ga mo solia, be positive. Vakayawai io tani mai vei na mataqali tamata edra soli vei io na drai ni bula e na dreti o sobu. Solia na nomu igu, solia na nomu kaukauwa, cakacaka vakaukauwa mo tosoya na nomu taledi. Taledi ena rawa ni yadia ena dua na vanua sia. Taledi ena rawa ni o rawata ena nomu bula. Maka wale ga ni nomu bula, na taledi ena rawa ni o vua ena na tinamu, na tamamu, na tacimu. Na rawa ni o vua ena dua na tamata e dei ana tu. Na rawa ni o vua ena dua na tamata e maka tu nona isulu, se maka tu nona vale, na taledi ena. Io, e tinitini taucoko ni mo kai dau nanuma tiko ga na itau ni taledi. Baleta e maka o oya, e maka na taledi ena, maka voro ga na vanua si o na lai yacova, e. Vinaka vakalevu Viti FM, vinaka vakalevu na veinanumi. Dua na ana neimami dau bula moce tiko vakasia na lewe ni vanua ena veivanua. Mami dau rogoca tiko na voka miamica nei domomutou mai na Viti FM. Au kila ni sa oka beka ga ra noqu talanoa, sa balavu na noqu vosa, era na nomi veivosoti. Matthew Salauca, Stone Lina. God bless. Meu kai moce toka.